Það eru margir sem er að spyrja sig því af hverju ósköpum ert að koma heim til Íslands. Herðu, þetta er rosa einfalt sko. Ég bara búin að rúti núna í 6-7 ár og þetta voru mikið upp og niður og hérna svona tekið sinn toll oft á tíðum en já, ég bara ákvaði að koma heim upp á það að hlaða batterín og svona laga til í haustum á mér og svona eftir þetta þá vonandi fer ég bara aftur út sko en ákveð að taka eitt ár heima í úrvalsdeildinni í fyrsta skipti Fyrsta skipti í úrvalsdeildinni, hvernig leggst það í þig? Það mjög spennandi Þetta já, þetta mjög spennandi þannig að maður heima, aldrei spila úrvalsdeild bara spila í fyrstu og hérna og mér langar svona svolítið að setja mitt mark á deildina náttúrulega og hérna, þetta ég með mín markmið svona sem að ég náttúrulega bara að vinna en þetta verður mjög spennandi á sko, sérstaklega gerir þetta í Njarðvík sko, það sem að svona í mekka körunni en hérna, þetta verður bara mjög gaman Við förum að þess að því Njarðvík, þú velur Njarðvík það voru auglýslega nokkur liða eftir þér, af hverju Njarðvík? Það mest megnis bara upp á tengsli mín hérna sko ég þekki mikið af fólki hérna sem að hefur hjálpa mér í gegnum tíðina og Frikki hefur verið mjög góð við mig síðan ég fór út, ef það var ammaði eitthvað að þá gæti ég alltaf hringt og talað við hann og mjög þægilegt að tala við hann og síðan hef ég náttúrulega spilað við Njarðvík, veit ekki hversu oft í yngurflokkunum og svona Óli Helgi, einn af svona aðalmönnunum þar og hérna þannig já, ég náttúrulega bara verið mikið hérna og tengslum mínu er mikið af góðu fólki hérna sem er hjálpa manni og logi náttúrulega hérna alltaf gott að hafa eitt svona sem maður þekkir mjög vel og það var svona sem að vó þungt í þessu ákvörðum sko. Hvað önnur lið voru svona hart á eftir þér? Ég talaði reyndar að fyrrabræði við Stjörnuna og Grindavík og hérna ég sá pína eftir því að hafa ekki látið Þorlásur vita því ég ætla alltaf að tala við því en bara hvernig mér leið og ég þetta svona svolítið meira að hugsa bara hvað mér myndi líða mjög vel og þannig að mér fannst þetta svona réttast ákvörðin bara voru þessi lið sko. En hérna já þetta voru svona liðin sem ég var að tala við og, en Njarðvík það var bara fyrir valinu en það var fyllt af góðu fólki þarna líka í stjórninni og grindar sem eru aldrei kynast almennilega sem var mjög skemmtilegt að tala við og kynast betur Ákvörðunin svona í heildsinni hvað snýst þetta? Snýst þetta þig? Eða snýst þetta peningana? Eða snýst þetta hvað snýst þetta? Ég hef búin að fá þessa spurningu núna alveg nokkur sinnum núna þegar svona þetta víst farið að krísast út og svona og ja, núna bara vit fólk þetta en hérna þetta er ekki peninga það bara þá er ég ennþá úti þannig að þetta er mest megnis bara upp á það að mér líði vel þetta já, mér leiði ekki vel hann úti núna í þessa fjóra vikur sko og var mest megnis bara eftir að einhver fór ég bara inn á herbyggi sko það var svona orðið svolítið þannig að maður þurfir að það var ekki neitt spurningum peninga þóttir náttúrulega við þurfum að fá laun og allt það en þetta var bara hvað mér myndi líða sem best og mér fannst ég svona hafði tilfinningar allar að mér myndi líða best hérna þannig að mjög ánægður bara með það Talandi þjóðurina Mittel Deutscher þeir buðu þeir að vera áfram og ætluðu að framleggja samningin Já ég fekk að kannski aldrei 100% hreint en þeir töluðu þannig og eftir ég sagði við að ég vildi fara hérna, heim bara út af því að mér leiði ekki vel og hérna var bara mjög reynskilinu og ég var kannski ekki alveg sáttið með heldur hvernig ég var að spila þarna skilur, hvernig staða mín væri þarna en það var sem ekki aðal máli mér bara leiði illa og ef manni líður illa þá spilar maður ekki vel en þeir allan að buðust til þess að reyna að gera allt sem þeir gátu gert til að mér myndi líða betur og geta haldið áfram hana þannig að ég held svona að þeir hafi vilja halda manni sko þannig að þeir gerðu mikið og tölu mikið við manni að reyna að halda manni þarna en ég var svona eiginlega bara sett á því eftir 6 ár úti að koma heim og taka eitt ár hérna Umboðsmaður þinn, hvað sagði hann við þessari ákvörðuninni? Hann var kannski ekki sá sáttasti sko. Hann hérna, við réttum lengi saman svona umvinda og hann sagði að maður þyrfti kannski að finna eitthvað innra með sér svona, klára þetta en ég hef gert það þó nokkuð oft svona, svona nokkuð oft seinustu ár en þetta var bara orðið of mikið fyrir mig núna en hann sagði að þetta væri bara
vitlega skref kannski mínu ferli en það eiginlega ekki hægt að taka til eitthvað svona skref um hvernig líðan andlega líðan þannig að ég bara, hann sagði kannski ekki skilja þetta bara og ég sagði bara það er bara það þannig þú veist, því miður, en ég ætla heim, þú veist, ég ætla að taka eitt ár Það var gert í dag, Jón Arnór og Jakob og, já, Logi minni mig Já, já, þeir eru alltaf gert þetta hérna, kannski gerði þetta aðeins eldri en ég veit ekki hvað þeir voru búin að vera lengi úti þeir kannski voru búin að lengi, svipaða lengi sko. En ég er alltaf að fer út ég er mest megnis úti 16 ára og fer sér hann alveg út 17 þannig að ég er búin að vera í 6-7 ár úti núna og stótt í 73 og það bara svona, já, með að sko með tímabært að hérna já, koma heim og hlaða batteríun ég talaði við Jón og Hössa og alltaf það og þeir sögðu bara það sama sko. Þetta, kannski, þetta er bara það sem ég þyrfti að koma heim Stóðst þið frábælega á EM stærsta sviðið sem að körfuknallis maður getur beðið í Evrópu maður hefði nú haldið að tækifærin myndi hrúast inn um lúguna eftir það, ertu ekki samanlega því? Jú, það er líka svona kannski var það eitthvað sem að spilaði inn í sko, maður var alltaf að bíða eftir einhverju stóru núna sko það út að maður stóð sig vel og maður vildi ekki sæna út eftir, eða fyrir Eurobasket út af því að hérna, maður vildi sanna sig og gerði það og var alltaf að bíða eftir einhverju almennilegu tækifæri en bara núna kemur það en síðan koma þeir raunin aldrei sko þannig að það kannski var svolítið sjokk líka en er eins og ég segi bara þetta var, mér bara leið ekki vel þannig ég ákveð koma heim Það var tækifæri hérna í Belgíu, segðu okkur aðeins frá því Já, það sem sagt kom upp og ég vonaðist mikið eftir að það myndi ganga upp og það var svolítið Jón sem hjálpaði mér með það sko, með Belgíu, þannig að það var þjálfarið þannig að var í belgíska landsliðinu og hérna við töluðum eitthvað aðeins saman og svona en síðan bara ég veit ekki, þeir voru eitthvað neina að spila svona ekki svara leik sko, við agentin minn og síðan endaði því að það datt inn að hefum nafn sem að hérna, Pumpla, heitir hann sem er búin að vera í ASB mörg ár og þeir ákvað að taka hann inn í þetta þeir hérna þeir voru ekki alveg vissir hvort ég geti spilað vörðna á hérna, garda eða svona þrista og svona því ég spila alltaf fjarka með landsliðinu og hérna ég held að þetta var eitthvað svona sem að væri gefið sko ég veit að ég alltaf bara spila vörð með á Spáni og svona á þristana þeirra og svona en þeir voru ekki vissir þannig að það kannski spilaði inn á þeim að þeir voru ekki vissir hvort þeir geti tekið mig Það núna komin heim íslenska deildin og allt það styrkleiki hennar Ertu að koma heim svona til þess að hvíla þig, verður þetta auðvelt, hverju ertu að búast við hérna? Þetta verður ekki auðvelt, þetta er alltaf öðruvísi bara, þetta er mikil taktík úti og mikið náttúrulega svona íþróttamönnum en þetta var aldrei auðvelt hérna einhvern veginn og sérstaklega ekki þetta umfjöldin er í gangi svona mikil núna eftir júru og það er margir sem vilja sanna sig núna og gera meira en hérna ég er ekkert að koma inn til að hvíla mig sko. Ég ætla náttúrulega að reyna að halda mér í því besta formi sem ég get og ná tölum upp og vinna titla og hérna svo ég geti komist aftur út það veist, ég er ekkert hættur þótt að ég komið eitt á hann heim þannig að þetta verður ekkert auðvelt neitt sko. Þannig að mér langaði að koma hérna bara og standa með almennilega og spila sem best sko. Atvinnumennskan Þetta er hark. Pavel var í viðtali og hann lýsti þessu sem harki. Er þetta hark? Þetta er hark. Þetta er svona, þetta er hark fyrir 99% af þessu fólki. Það er stundum sem að einn og einn leikmaður og rétti bara í rétta situationið, það var í rétta liðinu og rétta tímapunkti og hérna og bara svona eitthvað nefna tekin út af því að þeir kannski unnu titil eða eitthvað þannig en á endanum þetta þeir út fyrir eða þeir standa sig ekki þannig að þetta er mjög mikið hark og já, þetta er mjög erfitt alltaf að þurfa að bíða eftir tækifærin sínu og sínu tækifæri og ég meina Hössi kannski gott dæmi það þannig að hann hefur haldið áfram og núna er hann að svona takk út alltaf að fara í Eurocup-lið og standa sig bara mjög vel þannig að það er bara út á Eurobasket líka og öllu þessu harki sem hann hefur verið í og bara ekki gefist upp og hérna, en þetta er mjög mikið hark eins og Pavel segir og þetta tekur á þetta er ekki fyrir alla þetta er ekki fyrir alla og þetta er mjög mikið mental
þetta því það verið að hrauna yfir þig allan daginn og þetta mikið æfingum og mikið af frítíma líka en þú veist, þú ert bara hvílaði inn á milli, þú veist en þetta er mikið hark, já.